untuk dewasa, nggak usah pusing nyari-nyari di mana. Pakai ini aja, si Imbus. Minumin Imbus untuk bapak atau ibu nih, atau buat sendiri, untuk di keluarga nih. Jadi bukan cuma buat bocil aja, buat anak. Imbus juga ada buat dewasa, namanya Imbus Coke. Ini bantu meredakan batuk, mau batuk ringan, batuk berdahak, batuk kering, boleh ya. Selain itu juga bisa bantu untuk memelihara daya tahan tubuh. Kandungannya tuh dari bahan alami, jadi aman ya, dari ekstrak daun ivy, dari biji timi, sama jahe dan echinacea. Ini tuh isinya 60 ml ya, rasanya mint untuk yang dewasa. Nih, sediain di rumah, taruh biar nanti sewaktu-waktu kalau misalkan ada yang bapil, ada yang batuk, langsung diminum aja pakai si Imbus. Aku taruh linknya di bawah ya bun, kalau misalnya bunda butuh langsung check out aja.